Aurskriður hafa fallið og vatn flætt í hús í mikilli rigningu á Norðurlandi. Óvissustig almannavarna er í gildi á Tröllaskaga. Íbúi á Húsavík sem flúði húsitt í nótt segir erfitt að horfa á aurskriðu í garðinum. Sprengihætta er við gosstöðvarnar. Hraun rennur og gróðureldar loga á menguðu æfingasvæði frá bandaríska hernum. Okkur vantaði ekki fleiri verkefni, segir slökkviliðsstjórinn. Maður sem stakk þrjá til bana og særði níu á bæjarhátíð í Þýskalandi í gærkvöld er enn ófundinn. 15 ára piltur er grunaður að hafa vitað fyrirfram af árásinni án þess að gera neitt. Reykjavíkurborg iðaði af lífi í dag á menningarnótt. Samfélagslögreglan knúsaði börnin, maraþon hlauparar hlupu fyrir sína nánustu og lúðrasveita stríð var háð á nýju torgi. Gott kvöld. Steypiregn hefur leikið marga íbúa á Norðurlandi og Vestfjörðum grátt. Óvissustig almannavarna er í gildi vegna mikilla rigningar og skriðuhættu á Tröllaskaga. Aurskriður hafa fallið og íbúar þurfti að flýja heimili sín. Stórt stykki féll úr brattri hlíð við Hofsá á Hofsósi og féll ofan í ána í nótt. Ekkert tjón varð á mannvirkjum. Göngustíg ofar í brekkunni var lokað. Þetta er neðst í bænum, stutt frá vesturfarasetrun og gömlubrún yfir Hofsá. Elvar Jóhansson tók loftmyndirnar og Björgvir Guðmundsson myndbandið. Björgvin hefur búið á Hofsósi í 70 ár og aldrei vita neitt þessu líkt. Norðar á Tröllaskaga í Hrolleifsdal fjallu tvær skriður í gærkvöldi fyrir ofan bæinn Bræðraá. Mikið sár er í fjallshlíðinni og skriðurnar tóku með sér vatnsból tveggja bæja sem nú eru kaldavatnslausir. Á Siglufirði og annar staðar á Tröllaskaga hefur nærri viðstöðulaus rigning. Strax í fyrir nótt flættin í síldarminjasafnið í Njarðarskemmu og náði vatnið 30 cm. Slökkviliðsmenn á Siglufirði hafa síðan í gærmorgun dælt vatni upp úr húsum og björgunarsveitin hefur látið dælur sínar í té. Vatnið í Njarðarskemmu hélt samt áfram að hækka og náði 90 cm seint í gærkvöldi. Bakki fyrir ofan bátaskemmu síldarminjasafnsins gaf sig og er nú komin alveg upp að skemmunni. Anita Ellefsen, safnstjóri, segir það ekki hafa gerst í þau 20 ár sem hún hefur verið þar. Vegurinn Strákagöng til Siglufjarðar er lokaður. Þar á veginum í Mánárskriðum varð grjótrun og liggja björgin á veginum. Íbúar þriggja húsa við Skálabrekku á Húsavík flúðu heimili sín í nótt þegar aur og vatn tók að flæða inn í eitt húsanna. Sökudólgurinn er úrhellið. Vatn safnaðist upp fyrir ofan göngustíg sem liggur þvert yfir hlíðina fyrir ofan Skálabrekku og rauf svo skarð í stíginn og aurskriða flæti niður eftir miðnætti. Lögregla ræst út slökkvilið og björgunarsveit í nótt. Og þegar við komum hérna þá er bara mikill vatnsflaumur sem að er nú rennur hérna á húsið. Aðeins komið vatn inn í húsið, komið talsveit á aurinn í húsið líka. En þetta svæði, ef þetta gerst áður, er þetta eitthvað svona með þekkt hérna? Nei, þetta er ekki þekkt hérna. Þetta er eitthvað heldur sem kom öllum óvart. Eins og sést er það gífurlega mikið magna moldaleðju sem hefur runnið hérna niður og lent á húsinu. Erlendur Guðni Karlsson sem býr í Skálabrekku 9 var heima en ekki var við skriðuna. Ég kem niður og hérna sé bleitu á gólfinu en svo sé ég að hérna lögreglan er að taka check hérna og ég fer náttúrulega út og tala við þá. Og þeir komum skoða stöðuna og þá fer þetta allt í gang. Hvernig svona verðið við, hvernig tilfinningin er það bara þegar þú lítur út gluggann og sér að bara garðurinn er allir undir lagður? Ég var bara orðlaus í raunni. Ég bara gat ekki alveg mynda rétt og orð þegar ég starði á þetta. Bara, þetta er svona já, dálítið erfitt að sjá þetta, sjá garðinn svona. En er staðan þannig eins og inni að þú getur verið þarna og getur sofið þarna í nótt og það er allt í góðu? Það er allt í góðu, ég getur verið þarna í nótt og allt svoleiðis, já. En rignir á Norðurlandi, Ströndum og norðanverðum Vestfjörðum. Dregið hefur úr úrkomu ákefðinni en búast má við að hann rigni eitthvað fram á aðfaranótt mánundags. Sem stendur er ekki hægt að slökkva gróðurelda á gosstöðunum vegna sprengihættu. Hraun rennur yfir menga svæði frá hernum, þá er svæðið mjög torfært. Eldgosið við Sundhnúkskýjaröðuna hefur náð jafnvægi og virkni þess stöðug, eins og sést á þessum myndum sem Guðmundur Bergqvist tók í dag. Öll virknin er norðan við stóra skófell. Hraunið rennur að mestu til norðvesturs,
yfir þurran mosa með tilheyrandi gróðureldum. Landsvæði sem að logar að núna er mjög erfitt. Eiginlega erfiðasta landsvæði sem hefur verið hingað til í gróðureldum. Það er mjög torfarið, það er krossbrungið og svona gamlir skútar og hérna. Og svo svona til þess að gera þetta enn erfiðara fyrir okkur, þá er þetta gamalt svæði það sem að herinn var með sprengjæfingar. Hraun rennur Voga heiði sem var skotæfingasvæði bandaríska hersins á árunum 1952 til 1960. Það er töluvert mengasvæði af sprengjum og þannig að það er svona orðið að fylgir því ákveðin hætt að það notar þeirra eldur og hraunar renni yfir þetta. Gætu þess vegna komið bara stórar sprengingar út að hraun rennur yfir? Sko, það er náttúrulega rosalega erfitt að segja, en þú veist, hættan er fyrir hendi og við svo sem vitum ekki alveg nákvæmlega hvar þar eru og hversu mikil mengunin er, en við vitum að það er mengunin að það. Okkur vanta svo sem ekki svona fleiri verkefni ón í þetta og einhver svona nýjar sviðsmyndir, sko. Það var alveg fínt að sleppa að hafa þetta bara venjulegt en hérna við tökumst á þetta eins og önnur verkefni og leysum þeim. Gamla æfingasvæðir nær frá litla skófelli að Reykjanesbrautinni. Jónas Karl segir nánast ógjörning að hreinsa þetta svæði því þar sé svo torfært. Það er búið að hreinsa þetta svæði fyrir sásinnum en það er ennþá að finna slutir hérna en það er svo sem ef það er enginn á svæðinu þá er enginn hætta. En nú er fólk samt sem öðru að ganga þarna upp að eldgosinu. Já, en það er náttúrulega fólk er að gera því trassi við fyrir mæli. Fólk er núna að labba frá Grindavíkurvegi að litla skófulli. Er það öruggt? Sko því að það er sem sagt, svæðið er í raunni sunnar sem við erum að tala um og er í raunni, það er bara raun að renna yfir svæðið eins og staðan er í dag. Norðan strekkingur er á gossvæðinu eins og er sem blæs menguninni á haf út. Einar segir eldin ekki ógna innviðum sem stendur. Augnabrikinu lofið svo bara að loga frá gosinu og út fyrir þetta hættusvæði og hérna og þá fyrir að takast á við það bara eins og við höfum með hefðbundum aðferðum. Lögregla leitar enn manns sem drap þrjá og særði átta í hnífa árás á bæjarhátíð í Solingen í Þýskalandi. Hugsanlegt er að árásin sé hryðjuverk. 15 ára drengur hefur verið handtekinn grunaður að hafa verið í sambandi við árásamanninn. Hátíðahöld í tilefni af 65 ára afmæli bæjarins Solingen breyttust fljótt í martröð. Á einni af hátíðunum sem var kölluð hátíð fjölbreytileikans gekk maður berserksgang með hníf og stakk fólk að þér virtist af handahófi. Þrír lágu í valnum og níu særðust þar af fjórir alvarlega. Öllum hátíðahöldum var skiljanlega frestað og þung stemning var í bænum sem átti að iða af lífi. Enda var öllum brugðið. Við in Solingen sind voller Entsetzen und voller Trauer. Das, was gestern in unserer Stadt geschehen ist, das hat kaum jemand von uns schlafen lassen. In Solingen passiert ja ständig irgendwas. Wir sind mehr in den Schlagzeilen als Berlin oder wir sind alle fassungslos, ehrlich. Völlig fertig. Árásamaðurinn komst undan og hefur hans verið ákaft leitað. Lögreglan upplýsti síðdegis að 15 ára piltur hefði verið handtekinn vegna grun sem að hafa verið í sambandi við árásarmanninn og vitað hvað var í aðsigi án þess að tilkynna það. Eine Motivlage konnten wir bisher auch nicht erkennen. Wir gehen aber nach den Gesamtumständen davon aus, dass der Anfangsverdacht einer terroristisch motivierten Tat nicht ausgeschlossen werden kann. Solingen 150.000 manna bær vestast í Þýskalandi. Hinn látnu voru öll á 60-aldri, tveir karlar og ein kona. Þau þekktust ekki. Jetzt muss alles getan werden, damit Recht und Gesetz durchgesetzt werden können und der Täter hart bestraft wird. Og nú rétt fyrir fréttir lýstu hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki ábyrgð á árásinni. Hún hefur verið gerð í hefndarskyni fyrir múslima í Palestínu og annars staðar. Náttúruverndarsamtök hafa kært sveitarstjórn Norðurþings vegna skógræktarframkvæmda í landi Saltvíkur þar sem gróið mólendi var rist upp og krefjast þess að samskonar framkvæmdir í landi Þverár sem eru við það hefjast verði stöðvaðar. Mólendi í landi Saltvíkur við Húsavík var rist upp til skógræktar í sumar í nafni kolefnisbindingar. Fyrirtækið Yggdrasil Carbon stóð að jarðvinnslunni en það selur vottaðar kolefniseiningar til fyrirtækja. Fyrstu viðbrögð voru bara hvað er í gangi, hvernig dettur fólki þetta í hug.
Þarna er verið að rista upp dýrmætt land. Og... Náttúruverndarsamtökin Náttúrugrið hafa kært sveitarstjórn Norðurþings fyrir að veita fyrirtækinu leyfi til skógræktar í landi Saltvíkur. Þetta hefur þurft að fara í umhverfismat. Þetta fellur undir það að vera mikilvægt svæði, vistkerfi. Og slík svæði eiga alltaf að fara í umhverfismat. Kæra náttúrulega snýr að framkvæmda leyfinu sem að sveitarstjórn Norðurþings veitir Yggdrasill Carbon. En ábyrðin er ekki bara Norðurþings eða hvað? Nei, þannig er þetta fyrirtæki sem að gefi sig út fyrir að vera á einhvern hátt náttúruvænt. Auðvitað á fyrirtæki að sjá sóma sinni í því að fara með framkvæmdinn í umhverfismat, það er augljóst. Um 10 kílómetrum sunnar í landi Þverár í Reykjahverfi eru samskonar framkvæmdir fyrirhugaðar. Þar eru framkvæmdir yfirvofandi eða hafnar. Samtökin krefjast þess að þær verði stöðvaðar. Farið er fram á flýti meðferð hjá úrskurðarnefnd umhverfis og auðlindamála til að koma í veg fyrir óafturkræfar framkvæmdir. Glæparannsókn er hafin á snekkjuslysinu á Miðjarðarhafi fyrir vikunni sem varð 7 manns að bana. Snekkjunni kvöldi aðfaranótt þriðjudags eftir að sviftivindur sem líklega myndaðist í þrumuveðri lenti á henni. 15 björguðust þar á meðal öll áhöfnin. 4 daga tók að sækja lík allra sem fórust en meðal þeirra voru breski auðjöfurinn Mike Lynch og 18 ára dóttir hans. Rannsóknin beinist meðal annars að því hvers vegna áhöfninni tókst allri að komast í björgunabáta og hvers vegna ekki var hægt að vara fleiri við því sem var að gerast. Sentiamo vicini alle famiglie che hanno subito questo lutto e naturalmente ancora più doloroso sarebbe se lo sviluppo delle indagini dimostrasse che questa tragedia, questo lutto terribile è stata causata da comportamenti non perfettamente in ordine con quelle che sono delle responsabilità che ciascuno deve avere nella gestione della navigazione, in particolare in questo caso. Innrás í Kursk er eina leiðin til að verja Úkraínu sem er friðelskandi þjóð. Þetta sögðu Úkraínumenn búsettir á Íslandi sem heldu upp á þjóðhátíðardag landsins í Reykjavík í morgun. Samkoman fór fram á Kíftorgi við miðborg Reykjavíkur í morgun. Úkraína heldur nú upp á þjóðhátíðardaginn í þriðja sinn síðan innrás Rússa hófst í febrúar 2022. Dagurinn markar sjálfstæði Úkraínu frá Rússum fyrir 33 árum. Í upphafi var fórnarlamba stríðsins minnst. Today we're here to celebrate this day, of course, and to remember all those people who are now protecting us. Ukrainians are very similar to Icelanders, and on this day we also go on streets, we dance, we sing different songs. Þar þjóðlegur fatnaður ómissandi. Nú hafa Úkraínumenn ráðist inn í Kursk og fleiri rússnesk héruð sem ný stefna í stríðinu. Hordienko segir Úkraínumenn aldrei hafa ætlað að ráðast á neinn. The Russian troops and soldiers, they are using this territory to bomb us and they are shooting civilian houses, hospitals, maternity houses, kindergartens, schools, etc. So for us, unfortunately, I can understand that this is the only way to defend ourselves. Ólíkt rússum ráðist Úkraínumenn aðeins á hernaðarmannvirki. Even if the Russians try to find something to show Ukrainian as a very bad people, they cannot do it because we value lives and we value peace. We are never shooting to civilians and we tell the civilians that there will be some kind of attacks. Reykjavíkurborg hefur iðað af lífi í dag og enn standa tugir viðburða yfir. Dagskráni á menningarnótt líkur svo með stórtónleikum á Arnarhóli og í hljómskólagarðinum. Á Skólavörustíg er Linda Blöndal fréttamaður. Linda, hvernig fer þetta allt saman fram? Borgin iðar ennþá af lífi og það tónlist út allt. Við erum að fylgjast hérna með já, bara mannlífinu og fórum hér í dag og sáum alls konar. En þetta byrjaði þetta með marathoninu. Og fólk hljóp fyrir sína nánustu og ólíkar málstað. Já, það eru, ég búinn að fá í gegnum krabba minni sjálfur. Faðir minn líka, barnsmóðir minn að berjast við þetta í augnablikinu. Alls sömu samtökin.
Einhverju persónulegum ástæðum? Já, þetta er bara í fjölskyldunni. Þið eru komnar í mark, hvað hlupuðu langt? 10 km. Já, hvað voruð þið lengi? Klukkutíma og 10 rúmar, klukkutíma og korter, svoleiðis. Já. Fyrir hvað hlupuð þið? Gleymri. Já, dóttir mín fæddist Antona í fyrra, hún hefur hlupið fyrir hann og sé litla bróður hennar. 10 km. Já, þetta er erfitt. Já. Já, en skemmtilegin í bjósti? Þetta var ógæslega gaman. Þetta var ógæslega gaman. Ég er hérna, ég æfði með einsunni og hérna, en er mjög, þannig mjög glöð að hafa komist í mark. Líka bara geta stutt gott málefni og við erum starfsmenn samtökunni 78 og við erum að hlaupa fyrir Píeta í ár. Minningarsjóð Gunnars Karls. Hver var Gunnar? Það var besti vinur minn. Grindvíkingar voru heiðursgestir menningarnætur og komu saman í Ráðhúsinu þar sem kvennakórinn Grindavíkur dætur söng. Lúðrasveitabardagi Lúðrasveitarinnar Svans og Lúðrasveitar Verkalýðsins var háður á nýju torgi við Hörpu. Baráttan var hörð og borgarstjórinn kallaður til. En Einar er að máta sinni hljóðfæri. Það er gríðarlega mikið dreifur og það er bara hatur. Eru þið dómlegin? Hvað sérðu? Eru þið dómlendir? Já, við erum dómlendir, sko, já. Er eitthvað stríð á milli ljósveita? Já, þetta er svona lúðrasveita bardagi og það er mjög mjótt á munum hér. Mikið harparist. Harparist. Uppákomur voru líka um aðrar götur og skúmaskott. Í röggen á ríkken, í röggen á ríkken. Samfélagslögreglan vakti athygli í Hljómskólagarðinum. Frábær dagur en aðeins brota því sem var í gangi í Reykjavík á menningarnótt í dag. Við erum komin nú hérna neðar, komin hérna bara niður á Laugavega eiginlega. En leiðin liggur auðvitað lóðbeint á Arnarhól á tónleikana sem verða í beinni útsendingu á RÚV. En það eru líka tónleikar í Hljómskólagarðinum. En þið sjáuð hvað það er mikið að vera hérna og gaman. En ég segi bara, já, við kveðum í bili og góða skemmtur. Rífandi stemming, Linda. Áfram í rífandi stemmingu, Kanadamaðurinn Zachary Knowles kom sá og sigraði á heimsmeistaramótinu í luftgítar sem lauk í Úlu í Finnlandi í gærkvöld. Sigurvegarinn fékk að sjálfsögðu gítar í velun. Keppnin fór fram í 27. skiptið og voru þáttakendur frá 9 þjóðum. Kjörorð keppninar var luft, ekki stríð, þar sem friðvænlegra var í heiminum ef menn tæki sér luftgítar í hönd í stað vopns. Jæja, við verðum að halda áfram með hennar fréttatíma, lítum til veðurs, að morgun verður áfram norðurleg 8 á landinu, yfirleitt 5-13 metrar á sekundu, rigning með köflum eða súld á norðurhelmingi landsins og dregur smá saman úr vætu þar síðdegis en skýjað með köflum og víðast hvar þurrt sunnan til. Hiti 5-15 stig, hlýjast syðst. Kristín Hermannsdóttir, veðurfræðingur, fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Edda Sif Pálsdóttir sér þær í kvöld.
Tæplega 15.000 manns hlupu og hafa safnað vel á 300 milljónum í Reykjavíkur maraþoninu sem hlaupið var í 40. Sinn í dag. Nýbökuð móðir varð Íslandsmeistari og roskin Suður-Afrikumaður gerði sér ferð til landsins. Menningarbikarmótið í backpressu var líka haldið í miðborginni í dag og við förum yfir það helsta í boltanum sem víða farin að rúlla á Englandi, Þýskalandi og Sádi-Arabíu til að mynda. Þetta og fleira til í íþróttafréttum kvöldsins. Þá komið að því að fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Aurskriður hafa fallið og vatn flætt í hús í mikilli rigningu á Norðurlandi. Óvissustig almannavarna í gildi á Tröllaskaga. Íbúi á Húsavík sem flúði hús sitt í nótt segir erfitt að horfa á aurskriðu í garðinum. Sprengihætta við gosstöðvarnar. Hraun rennur og gróður eldar loga á menguðu æfingasvæði frá bandaríska hernum. Okkur vantaði ekki fleiri verkefni, segir slökkviliðsstjórinn. Maður sem stakk 3 til bana og særði 9 á bæjarhátíð í Þýskalandi í gærkvöld enn ófundinn. 15 ára piltur grunaður að hafa vitað fyrirfram af árásinni án þess að gera neitt. Og Reykjavíkuborg iðaði af lífi í dag á menningarnótt. Samfélagslögreglan knúsaði börnin, maraþón hlauparar hlupu fyrir sína nánustu og lúðrasveita stríð var háð á nýju torgi. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is uppfærður allan sólarhringinn. Það hægt að senda fréttastofunni ábendingar á netfangið fréttir@ruv.is. En þessum fréttatíma lokið, veriði sæl. Tónaflóð á menningarnótt. Bein útsending frá hátíðatónleikum Rásar 2 við Arnarhól í tilefni af menningarnótt 2024. Bohemian Rhapsody, sagan af Freddie Mercury. Bíómynd hljómsveitina Queen og söngvara hennar Freddie Mercury. Olympiumót fatlara hefst 28. ágúst. Að þessu sinni teflir Ísland fram 5 keppendum sem keppa í sundi og kúluvarpi.